kali. Untuk mempabandingan jo bantu awak lai saimbang kok pai baralik caliak sebantu di kacau tu caliak lo calon tu lai saimbang lah mah. Kalau rancak na bini dari awak anak bujangnya kecilnya pelet dia orang ko paja ko bantu keleru dapat lo bini rancak kalau buruk na bini ko dia awak malu membawa baralik. Ya kan tinggal saja di belakang tu nyo buruk mana. Awak gagah. Amalu membawa balik tapi ndak ada basobok nama dia itu tu Pak. Aco orang menikah tu bak talam je tu doang saji, bak kapuran je sawoknyo, siku ikan siku kulari samo tajalo kaduonyo, ciek bulan ciek matahari samo bacayo kaduonyo. Jadi nang kadipikian itu beribadah jangan lalai. Kerajaan Allah jangan satu memikian.